Tere õhtust ka minu poolt. Mina olen Haapsalust, preester, preester Taanil Lehtisk. Ja tänaseks teemaks oli meil välja pakutud teema pühakutest. Tähendab, need teemad algselt olid välja mõeldud pisut selle, noh, sel moel, et mis võivad olla need, noh, mitte komistuskirid võibolla, aga sellised kohad õigeusu õpetuses, mis mitte õigusklikele inimestele teinekord tunduvad natukene raskesti mõistetavatena. Ja üks teema võibolla oleks ka pühakud. Noh, eelmine teema, kes eelmisel korral oli, kui Nikita rääkis ikoonidest, siis noh, nad on oma vahel seotud loomulikult, sest ikoonidele me kujutame ka mitte ainult Kristust, mitte ainult Jumalema, vaid ka pühakuid. Ja nende ikoonide austamine, nende omamine nii kodus kui kirikus ja nende austamine, see on noh, täiesti isenesest mõistetavalt õigeusu kirikus selline traditsioon. Ja miks see ikkagi niimoodi on, et siis võibolla mina mõtlesin ka oma seda tänast loengut ehitada üles natukene võibolla noh, pigem pisut apologeetilisemalt, tähendab üritada seda traditsiooni ja kommet selgitada siis toetudes eelkõige pühakirjale, sest et traditsioon kui niisugune nagu meile õigeusklikele tõendamist ja tõestamist üldsegi ei vaja. Ja selles tutvustuses, mis oli ka internetis üleval, ma kirjutasin selle esimese lause ühe salmi, mida me igal liturgial lõpus laulame, et üks on püha, ainus issand Jeesus Kristus, Jumal isa auks, aamen. Tähendab, üks on püha, Jeesus Kristus, Jumal. Ja seda loomulikult ei ole vaja kuidagi tõestada. Iga kristlase jaoks on isenesest mõistetav, et Jumal on püha. Aga kas Jumala kõrval võib olla veel keegi, keda me pühaks nimetame või pühakuks siis juba kui sellise igapäevase sõnaga, et see on pigem küsimus. Ja kindlasti võime nimetada pühakuteks või pühadeks veel kedagi peale Kristuse, peale Jumala. Inimesed on kutsutud pühadusele. Jumal ise on seda meile öelnud pühakirjas. On see väljend niimoodi, olge pühad, sest mina olen püha. Nii on veel Moosese raamatus, kolmandas Moosese raamatus kirjas. Ja selleks pühaduseks on kutsutud järelikult kõik inimesed. Ja inimesi saab kutsuda selleks, milleks on neile antud ka võimalused ja jõud. Ja siin on see küsimus, et kas inimesel on tõesti antud see võimalus saada pühaks. Ja selleks, et seda näha jällegi pühakirja põhjal, siis oleks mõtekas pöörduda selle hetkeni või selle hetke poole, kus on pühakirjas räägitud inimese loomisest. Inimese loomisest on räägitud päris alguses Moosese esimesest raamatus ja seal on ma need pühakirja tsitaadid paljud ikkagi loen, et nad oleksid täpselt nii, nagu nad on pühakirjas öeldud, et ei hakka neid ümber jutustama. Ja Jumal ütles, tehkem inimesed oma näo järgi meie sarnaseks, et nad valitseksid kalade üle meres, lindude üle taeval, loomade üle ja kogu maa üle ja kõigi loomaette üle, kes maa peal roomavad. Ja Jumal lõi inimese oma näo järgi. Jumala näo järgi lõi ta tema. Ta lõi tema meheks ja naiseks. Ja kui me tähelepanelikult loeme, noh, lugedes on alati see tekst silmade ees ja võibolla on mingeid asju märkame rohkem kui kuulates vastuvõttes. Kui me tähelepanelikult loeme või kuulame, siis märkame, et esimene lause, tehkem inimesed oma näo järgi meie sarnaseks ja lõpudeks, kus on juttu juba konkreetsest teost, siis on öeldud, et Jumal lõi inimese oma näo järgi. Aga sarnasusest teises kohas juttu ei ole. Ja et see sarnasus ei ole mitte mingi tõlkija või üleskirjutaja eksitus, et unustas selle üleskirjutada. Seda ei olegi vaja olnud kirjutada sellesse loomishetke
Jumal lõi inimese oma näo järgi. Teine kord on öeldud oma kuju järgi, vahet ei ole. Aga see sarnasus on antud meile kui võimalus. Et üks asi on see, mille me saime loomishetkel ja teine on see, milleks me oleme kutsutud. Ja see sarnasus on see, milleks inimesed on kutsutud, et nad saaksid Jumala sarnaseks. Ja selle kohta on väga hea tsitaat sellisel pühal isal nagu Vassili Suur, kes kirjutas ühe traktaadi kuuepäevase loomise kohta. Ja noh, see on natukene vaba tõlge, minu tõlge, aga ma selle tsitaadi ikkagi loeksin ka ette. Vassili Suur kirjutab, üks on see, mis on meil loomise läbi, teise omandame oma tahte kohaselt. Inimese loomisest alates on meile antud sündida omades Jumala kuju või Jumala nägu, kuid oma tahte abil omandame selle, mis teeb meid Jumala sarnaseks. Kui loomise ajal Jumal ei oleks öelnud meie sarnaseks, siis oma jõududega ei oleks me suutnud seda saavutada. Andes meile võimekuse saada tema sarnaseks, andis ta meile ka võimaluse ise endal vaeva näha, et me saaksime tasu vaeva nägemise eest. Ja võt see ongi see koht, kus inimesele see võimekus ja võimalus on antud. Ja Vassili Suurel see tsitaat jätkub. Seal on selline noh, ka analoog tänapäeva võib-olla maailmaga. Ütleb, et kui me räägime kunstnikust, siis suurepärane kunstnik suudab inimese portree maalida niimoodi, et me näeme päris inimest ja näeme portreed ja noh, tõesti, ütleme, et see on üks ühele. Aga siin, kellele me anname au? Me anname au kunstnikule, kes suutis selle töö ära teha. Siin selle inimese, keda portreteeriti, teda nagu me ei saa millegi eest eriti kiita. Tema on selline nagu ta on ja kunstnik suutis temal näojooned väga hästi edasi anda. Ja Vassili Suur ütlebki, et siin olemegi me ise just kui need kunstnikud, kes peame ise ennast kujutama Kristuse sarnasena. Ja kui see meil õnnestub, siis on see nii-öelda tänu või see kiitus, siis saab see meile omaks, osaks, mitte kellelegi teisele kõrvalt. Et see on see, milleks inimene on kutsutud ja see on see, milleks on Jumal talle ka need võimalused andnud. Kui me räägime inimesest, õpetusest inimesest, siis tihti on pühakirjas noh, kasutatud sellist nagu trihotoomiat, et inimest on nimetatud, kes koosneb kolmest osast, kehast, hingest ja vaimust. Ja inimese vaimus on just noh, see, või inimese vaim, ütleme, et on siis see organ, mis suhtleb Jumalaga ja mille läbi toimub ka Jumala suhtlemine inimesega. Ja inimese vaimus on siis kuidas öeldud, et varjatult kujul või on vaimus on olemas, siis see Jumala kuju, Jumala nägu. Ja see on eelkõige vaimsed omadused. Meie teadvus, eneseteadvus, ka see, et nagu inimhing on öeldud, et inimhing on oma loomult kristlane. Et see on kõik seal varjus, südametunnistus, kõik see on meie nagu vaimu omadused, mis meil on antud läbi selle Jumala loomisakti ja selle läbi, et me oleme loodud Jumala näo järgi või Jumala kuju järgi. Ja nii nagu keha arendamine oli paradiisis ette nähtud läbi sellise töö, et inimene pidi natukene tööd tegema vaevanägemisest, paradiisi aias me ei räägigi, et see oli mingisugune vaev, see oli siis eelkõige töö, see oli selline hooldustöö, et vaev tekis peale seda, kui olid inimesed pattu langenud, aga ennem seda oli see lihtsalt teatud selline käsusõna, mis õpetas inimesi oma kehaga tööd tegema. Et see oli kehaline töö ja see vaimne töö, mida inimene pidi tegema, see oli antud läbi selle ühe käsusõna, et ärge sööge hea ja kurja tundmise puust. Kõigest muust võite süüa, aga see üks käsusõna, tähendab, mitte see puu ei olnud kahjulik millegi poolest, aga vajalik oli see käsusõna, et inimene õpiks kuuletuma Jumalale. See õndsus, mis tal algselt oli olemas ja seda käsusõna täites, see õndsus oleks kasvanud, Ja inimene oleks siis saavutanud ka sellise olukorra, kus ta enam ei suudaks langeda. Nii nagu me räägime tänapäeval inglitest, kes on pühad ja kes enam ei lange.
Et nende jaoks patustamine on juba täiesti võimatu. Ja inimesele see käsusana oligi antud just selleks, et ka tema omandaks sellise pühaduse läbi selle käsusana täitmise. Ja see vabadus ka, mis on Jumala sarnasuse või Jumala kuju omadus meie sees, see vabadus on inimeses nii suur, et selles vabaduses inimene võib tõusta isegi Jumala vastu. Ja antud juhul esimeste inimeste puhul see nii juhtuski, et nad üritasid saada jumalateks ilma jumalata. Ja läbi selle, et nad seda käsusõna rikkusid, läbi selle toimus ka langemine. Kui Jumalast rääkida, siis Jumalat on pühakirjas nimetatud või iseloomustatud väga erinevate sõnadega. Jumalat on nimetatud teinekord küll õiglaseks, küll armuliseks, aga on üks sõna, mis on Jumalale otse kui nimisõnaga omistatud, on öeldud, et Jumal on armastus. See armastus on põhjus, miks Jumal ka inimese lõi, sest et armastus üksi, nagu armastus on alati see, mida inimene tahab teisega jagada, armastada ise ennast, on võimalik, aga õige armastus on siiski see, mis inimene nagu endast välja kiirgab. Ja ka Jumal seda armastust välja kiirates lõi maailma ja lõi inimese, et inimene saaks osa sellest armust ja sellest armastusest. Ja armastus on jällegi, kui ka inimeste puhul võtame, siis armastus on just see omadus, mida apostel nimetab kõige kõrgemaks, mille poole inimene peab pürgima. Ütleb, et on küll keeltega rääkimine ja on küll profetlik kuulutamine, aga eelkõige otsige armastust, sest läbi armastuse inimene saab eriti Jumalaga sarnaseks, eelkõige läbi selle armastuse. Ja see armastus jällegi toetudes pühakirjale, et kuidas me siis teame, kuna ja millal inimene armastab Jumalat, siis on ka see kriteerium antud pühakirjas, et on... Ei ole mul siin kirjas, aga jah, mõte oli. Ühesõnaga see Kristuse sõna, et kes on see, kes mind armastab, kes täidab minu käsusõnu. Et läbi käsusõnade täitmise inimene näitab välja oma armastust. Ja seda armastust on meenutatud eriti ühe inimese puhul vanast testamendist selline tuntud nimi nagu Abraham. Et Abraham uskus Jumalat ja see arvati talle õiguseks ning teda hüüti Jumala sõbraks. Oot nii palju, kuidas võib inimest nimetada, inimest nimetatakse Jumala sõbraks. Ja kui me räägime Abrahamist, siis meie jaoks Abraham ongi praegu üks, keda me nimetame pühakuteks. Et pühak tegelikult olekski see, kes läbi nende käsusõnade täitmise, läbi selle armastuse, mida ta üles näitab, saavutab selle olukorra, et ka teda võidakse nimetada Jumala sõbraks. Ja miks ma selle Abrahami nime siin eriliselt välja tõin, et see ei ole mitte meie arvamus, mitte niimoodi, nagu meie siit altpoolt näeksime või arvaksime, et Abraham küllab ta oli selline hästi Jumalale lähedane inimene. Pigem vastupidi, et Jumal ise on nimetanud ennast Abrahami ja Iisaki ja Jaakobi Jumalaks. Vanas testamendis, kui Jumal ilmus Moosesele, kutsus ta sealt Siinailt, et ta viiks juudid välja Egiptusest pühale maale, tõotatud maale, siis Jumal ilmudes Moosesele nimetas ennast Abrahami, Iisaki ja Jaakobi Jumalaks. Ja see on selline väga huvitav koht, kui selle üle mõelda, et Jumal nimetab ennast mingite inimeste järgi. Tähendab see tunnistus, mille andis Jumal Abrahamile ja Iisakile ja Jaakobile, sellest tunnistusest midagi ülemat, midagi kõrgemat ei olegi võimalik anda. Jumal ise nimetab ennast konkreetsete inimeste järgi. Ja selle väljendiga Abrahami Jumal, me puutume hästi palju kokku vanas testamendis. Puutume ka uues testamendis kokku, kui Kristus suhtleb juutidega,
siis väga tihti ta süüdistab neid isegi, et te nimetate ennast Abrahami lasteks, aga et siis tehke ka Abrahami tegusid, aga te ei tee neid tegusid. Ja sel juhul te ei ole Abrahami lapsed, et mitte need, kes on sündinud lihapoolest Abrahamist, noh tema järglased, vaid just need, kes on seda sama vaimu, mis oli Abraham, neid võib nimetada Abrahami lasteks. Ja sel moel noh, tegelikult iga kristlane, kui ta elab sellises vaimus, nagu elas Abraham, kes elas Jumalale kuulekuses, ot siis ta saab teatud määral selle õiguse, et nimetada ennast Abrahami lapseks. Ja noh, meie jaoks võib-olla jah, on see natukene selline kole, noh, mitte kole, väga juudilik väljend, et noh, me nagu ennast praegu noh, ei nimeta konkreetselt Abrahami lapseks, kuigi loomulikult ei ütle sellest kuidagi lahti, aga noh, ütleme siis praeguselt kirikus me väga tihti kutsume ennast nii-öelda pühakute lasteks või kutsume igas palves appi ka pühakuid. Et meie pühade isade palvete pärast, Issand Jeesus Kristus, Jumala poeg, heida armu meie peale. Noh, nii nagu juudid pöörduksid, et meie püha isa Abrahami pärast, Issand heida armu meie peale, niimoodi ka meie pöördume nende pühakute poole, keda me tänapäeval omame. Ja sel moel võib tõesti öelda, et see püha inimene, see saab nagu mingil määral seoseks teiste inimeste ja Jumala vahel. Jumal nimetab ennast Abrahami Jumalaks ja mina, tahes olla Abrahami poeg, Abrahami laps, tunnen ka sidet Abrahamiga. Niimoodi, et läbi selle Abrahami, läbi selle püha inimese toimub selline side inimese ja Jumala vahel. Ja miks see Abrahami Jumala väljend on veel hästi tähtis? Uues testamendis ühes kohas, noh, loodan, et see selline evangeeliumi koht ei ole teile mitte väga võõras, et ma ei hakka teda ümber jutustama, aga kord tulid Kristuse juurde saduserid, kes hakkasid temalt küsima, kuidas on selle surnute ülestõusmisega. Ja siis tõid mingisuguse teiste tegelikult absurdse näite, et näed, meie juures oli 7 venda, esimene neist abiellus naisega, suri, lapsi ei jäänud, noh siis juutide traditsiooni ja kombe kohaselt pidi see teine vend abielluma selle naisega, et ikkagi sellest esimesest vennast jääks just kui nagu järglaskond alles, aga siis see abiellus, jällegi suri, lapsi ei jäänud, kolmas, neljas, nii kuni 7. välja ja kui kõik olid tema ühe naisega abielus olnud ja kõik olid ära surnud, ikkagi järglaskond ei olnud ja kuidas nüüd siis uues, kuidas siis ülestõusmises, kelle naiseks ta nüüd saab. Ja Issand ütles, et te ei mõista pühakirja, et ülestõusmises ei minda mehele ega võeta naisi, vaid ülestõusmises ollakse nagu Jumala inglid taevas. Ja siin kasutas tõest taas seda väljendit Abrahami Jumal ja viitas just nimelt sellele Jumala ilmumisele Moosesele ja ütles, et surnute ülestõusmise kohta tõi ta neile näiteks just selle lause, ühe lühikese lause, et Jumal nimetab ennast Abrahami, Iisaki ja Jaakobi Jumalaks. Ning Jeesus lõpetab öeldes, Jumal ei ole surnute, vaid elavate Jumal. Tähendab Abraham, Iisak ja Jaakob, need on elavad läbi Jumala sõna. Jumal on seda öelnud, nemad elavad. Ja Jumal on nende Jumal. Ja see on jällegi noh, üks nendest sammastest, millele meie õigeusu kirikus toetume austades pühakuid, et loomulikult inimhing on surematu ja need pühakud Jumal nimetab praegu ennast nende Jumalaks, järelikult nad on praegu elus ja kui nad maises elus võisid meid toetada, meid juhendada, meile toeks olla just oma palve läbi, siis mis keelab neil seda praegu tegemast? Nad on surnud siin maa peal, nad enam hetkel ei ela. Me ütleme, et nad on surnud kunagi, aga me ei ütle nende kohta, et nad ongi surnud. Ei, nad elavad, aga see elu käib kusagil juba mujal. Ja see on selline hästi tähtis moment, et Jumal ei ole mitte surnute Jumal, vaid elavate Jumal. Nii nagu Abraham omas sellist jumaliku alandlikkuse vaimu ja tema teda teenis, tema käsusõnu täitis,
see ei ole mitte ainuke ju näide nii vanas testamendis kui uues testamendis. Me leiame hulga selliseid näiteid. Noh, kui meenutame profeteid, noh, kõik on vast kuulnud ikkagi profet Eeliast, kuidas profet Eelia palvetas ja 3 aastat ei annud taevas vihma ja kuidas ta uuesti palvetas ja hakkas vihma sadama. Tähendab, võt ühe inimese palve. Iobi kannatustest oleme me kindlasti ka kuulnud. Jällegi üks selline vanatestamendi tuntud persoonidest. Ja Iobi juures on väga huvitav selline moment, et Iobi raamatut, noh, ma ei tea, kui paljud on teda seda lugenud, kui paljud mäletavad, aga noh, kindlasti see persoon on niimoodi isenesest tuntud, et oli selline inimene. Ja miks on see hästi huvitav selline näide, et Hiobi puhul on ka Jumal see, kes annab tema kohta tunnistust. Seal esimeses peatükis on öeldud jällegi Jumala sõnad, sest tema sarnast Hiobi kohta, sest tema sarnast maa peal ei ole. Vaga ja õiglane mees kardab Jumalat ja hoidub kurjast. Ot jällegi Jumala tunnistus Hiobi kohta. Ning kui see raamat, küllaltki pikk raamat, see on 40 peatükki ja 42, et kui see raamat, noh, kui raamatut lugeda, siis me teame kõikidest nendest Hiobi kannatustest, kuidas ta alguses ei ole kõigest, jäi ilma kõigest oma rikkusest, et kariloomad, kes tal olid, siis tuldi teatati talle, et ka lapsed, et kõik on hukkunud ja saatan ikkagi ei saanud kordagi seda Hiobit nii kaugel, et Hiob oleks kuidagi Jumala vastu sõna midagi öelnud. Ja siis nii-öelda noh, nõudis Jumalalt välja ka selle õiguse, et Hiobit mingite haigustega karistada ja koguda keha kattus mingite mädapaisetega. Ja ka selles olukorras Hiob siiski ei hakkanud Jumalat teotama. Kuigi nii naine kui ka need tema nii-öelda sõbrad tulid ja noh, üks ühel moel ja teine teisel moel kõik soovitasid. Ja tahtsid, et ta ikkagi midagi ütleks Jumala vastu või ise tunnistaks ennast patuseks, aga tema ei teinud ei ühte, ei teist. Ja miks ma selle näite siia tõin, et selles raamatus, Iobi raamatus päris lõpus on selline huvitav moment, mis meie tänasele loengule nagu tänase loenguga hästi kokku sobib. Jällegi ma loen selle päris tsitaadina. Kui Hiob, olles alandunud issanda käe alla, tunnistab teda õiglaseks ja kõikvõimsaks, siis pöördub issand ta sõprade ja süüdistajate poole ning annab neile käsu. Ja pärast seda, kui issand oli rääkinud need sõnad Hiobile, ütles issand teemanlasele Eliifasele. See oli üks tema nii-öelda sõpradest. Ja issand ütles, mu viha on süttinud põlemas sinu vastu ja su mõlema sõbra vastu, sest teie ei ole rääkinud minu kohta tõtt, nagu mu sulane Hiob. Võtke siis nüüd 7 härjavärssi ja 7 jäära ning minge mu sulase Hiobi juurde ja ohverdage eneste eest põletusohver. Ja mu sulane Hiob palvetagu teie eest, sest ma kuulen ainult tema palvet, et mitte talitada teiega häbistavalt, kuigi te ei ole rääkinud minu kohta tõtt, nagu mu sulane Hiob. Siis läksid teemannalne Eliifas, suhid pildad ja naamannalne Soofar ja tegid, nagu issand neile oli öelnud ja issand kuulis Hiobi palvet. Otsin jõuame sellise näiteni, kus jällegi issand pühakirjas annab tunnistuse, et kellegi palve on tema jaoks noh, suurema jõuga. Kui te ise palvetaksite, siis minu viha süttiks põlema teie vastu, aga minge nüüd ja lasse Hiob teie eest palvetab. Te olete teda nii-öelda tänitanud, teda süüdistanud, minu kohta valesid sõnu rääkinud ja las nüüd tema teie eest palvetab, et ma tema palve vastu võtaksin ja teie peale armu heidaksin. Ja nad tegid seda ja issand kuulis Hiobi palvet. Et selline jällegi väga, väga iseloomulik näide pühakirjale, noh, mitte midagi meie jaoks, mitte midagi üllatavat, et isenesest mõistetav, aga tänase teemaga hästi kokku sobiv. Ja kui me räägime sellest noh, usust, ja sellest, et mingite inimeste palve võib olla siis tugevam kui teiste inimeste palve,
ja mingite inimeste usk võib olla tugevam kui teiste inimeste usk, et siis noh, see ongi selline pühakirja õpetus, millest me räägimegi. Ja me näeme väga tihti ka pühakirjas, et noh, nii nagu Abraham, nii nagu Hiob, et ega nemad ei olnud üksikud sellised, kes siis korras ärasid siin taevas, selles vaimu taevas ja siis peale seda oli jälle sadameid ja tuhandeid aastaid tühja maad ja mitte ühtegi inimest ei olnud sellist, kellest võiks öelda, et tema on Jumala sulane. Ei, neid inimesi on kogu aeg olnud ja see usk on see, mida inimesed noh, läbi vanemate ja vanavanemate üksteisele edasi annavad ja sellisel moel see usk lähebki ühelt inimeselt vanematelt lastele, lastelt lastelastele ja noh, näiteks apostel Paulus kah, kui ta kirjutab Timoteusele, siis jällegi meenutab Timoteuse vanemaid, täpsemini ema ja vanaema, ütleb, et ma olen tänulik Jumalale, keda oma esivanemate viisil puhta südametunnistusega teenin. Alatasa meenutades sind oma eestpalvetes ööl ja päeval ning igatsedes sind näha, kui mulle tulevad meelde sinu pisarad, et ma saaksin täis rõõmu, mäletades sinu siirast usku, mis esmalt elas sinu vanaemas Loises ja sinu emas Euniikes ja nüüd selles olen ma veendunud, elab ka sinus. Ja ka Timoteuses see usk ei jäänud pidama, vaid Timoteus andis selle üle noh, mitte juba oma lihastele lastele, aga nendele kristlastele, keda õpetas. Ja nii see usk läbi ühtede, läbi teiste, läbi kolmandate edasi kandubki. Ja loomulikult on alati ka neid, keda me tõesti tunneme, et kelle palve maksab natukene rohkem ja kelle poole me pöördume. Jällegi noh, evangeeliumile või uuele testamendile toetudes meenutame ühte lõiku apostel Jaakobi kirjast, kus ta kirjutab, kui keegi teie seast on haige, siis ta kutsugu koguduse vanemad enese juurde ja need palvetagu tema kohal, teda õliga võides issanda nimel ja usupalve päästab tõbise ja issand tõstab ta üles ja kui ta on pattu teinud, siis antakse talle andeks. Tunnistage siis üksteisele patud üles ja palvetage üksteise eest, et te saaksite terveks. Õige inimese mõjuvõimas palve, eestpalve saadab palju korda. Et jällegi, pühakirja tunnistus, et see nii ta ongi, et see üks palve või ühe inimese palve võib omada natukene suuremat jõudu kui teise inimese palve ja see, et me otsime neid inimesi, üritame siis leida kedagi, kes meie eest palvetaks ja ühte ja teiste ja kolmandat inimest palume, et see on nagu meie jaoks praegu selline igapäevane traditsioon ja me võibolla tihti isegi õigeusklikud ise ei mõtiskle selle üle, et noh, kuivõrd evangeeliumik ja pühakirjale toetuv see traditsioon on ja sellega kooskõlas. Palvelikust eestkostmisest, noh jällegi, siin võibolla väga palju on uues testamendis neid selliseid kirjakohti, kus me näeme sellist palveliku pöördumist issanda poole. Noh, meenutame esimest issanda imetegu, mis issand tegi. Keegi oskab selle öelda praegu? Anu? Veini. Muutis veeveiniks Kaanas, Galilea Kaanas. Ja miks ta seda tegi? Seepärast, et tema ema pöördus Jeesuse poole. Nad olid tulnud mingi ei olnud siis väga rikas see pulm, kus nad olid ja järsku osutus niimoodi, et pidu on veel täies hoos ja vein on otsas. Ja sellises nii-öelda täiesti argises asjas järsku Jumalaema seda märkas ja pöördus Jeesuse poole. Ja see oli selline eestkoste, mille peale Jumal sooritas, Jeesus sooritas oma esimese imeteo, millest me loeme uues testamendis. Kristus läkitas apostlid jutlustama ning naastes apostlid kuulutasid rõõmuga, et ka kurjad vaimud allusid neile issanda nime tõttu. Jällegi see, kus apostlid kellegi nimel tegutsesid ja see tegutsemine omas konkreetselt jõudu. Meenutame Peetrust ja Korneeliust. Kornelius palvetas ja tõi armuande ja Jumal saatis Peetruse siis, et Peetrus talle kõike õpetaks teda issanda teel juhandaks ja ta ristiks ja nii ta kirikuliikmeks teeks.
Niimoodi, et selline eestkostmine on hästi levinud Uues Testamentis, ei vaja jällegi tegelikult sellist pikka tõestamist. Ja võt sellised erinevad inimesed võivad olla nii-öelda meie eestkostjateks. Ja noh, siin ma juba ikkagi natukene tahaksin ka astuda välja sellest ainult evangeeliumist pühakirjast ja jõuda ikkagi ka meie kirikusse, õigeusu kirikusse ja öelda, et noh, kui me loeme pühakute elulugusid, siis noh, need elulood on täis külvatud selliseid näiteid, kus hästi palju on seoseid pühakutega noh, ka nendel inimestel, kes see aeg elasid oma maist elu, hiljem võibolla on kanoniseeritud kui pühakud kiriku poolt, aga see aeg veel nad olid täiesti maa peal ja olid mingid sellised seosed pühakutega, nende pühakute eestkoste, pühakute abi, et see on selline kiriku elu, kiriku traditsioon, mis on väga, väga omane õigeusu kirikus. Ja isegi rohkem, mitte ainult palve. Apostlite teguteraamatust võime me lugeda ka selliseid näiteid, kus apostel Pauluse keha pealt võeti higirätikuid ja pandi neid haigete peale ja haiged said terveks. Tähendab, et see püha vaim, kes tegutseb läbi nende pühakute, keha on püha vaimu tempel ja kõik, mis kehaga kokku puutub, saab kahvot kuidagi, kuidas täpselt. Noh, seda me ei oska seletada siiski, seda me nii ratsionaalseks ei üritagi minna, aga fakti isenesest on selline olemas, et ka läbi nende esemete, mis on pühaku pealt võetud, see Jumala arm toimib. Ja ka läbi nende pühade säilmete. Pühadeks säilmeteks me nimetame pühaku noh, maiseid jäänuseid. Ja jällegi selline noh, näide, väga konkreetne ja siukene huvitav näide on tuntud veel Vanast Testamendist, kus on öeldud profet Eliisa kohta. Siis Eliisa suri, teda maeti ja igal aastal tulid maale Moabide röövjõugud. Ja kord, kui maeti kedagi meest, vaata, siis nägid matjad ühte röövjõuku. Nad heitsid siis mehe Eliisa hauda, aga kui see puutus vastu Eliisa luid, siis tarkas ellu ja tõusis jalule. Et selline veel näide ka Vanast Testamendist, kus noh, juutidel matmiskomme oli natuke erinev sellest, mis meil on praegu. Juudid ei matnud niimoodi maa alla, nagu meie praegu kaevame, et see matmine toimus tihti mingitesse sellistesse kas looduslikesse koobastesse või kaevatud koobastesse. Niimoodi, et see inimene jäigi, et tema luud mingite nende surilinnade sisse mähitult jäid sinna koopasse. Kuni toodi uus inimene ja kuhugi sinna kõrvale asetati. Ja antud juhul siis Eliisa säilmed, pühad säilmed olid seal koopas, mingisugune surnu visati kiiruga sinna koopasse ja see surnu ärkas ellu, olles puutunud vastu pühasid säilmeid. Ja see on kahvot selline väga omane traditsioon meil õigeusu kirikus, et me tõesti austame pühakute maiseid jäänuseid. Sest apostel Paulus on nimetanud, et eks te ei tea, et te Jumala tempel olete ja Jumala vaim teie sees elab. Ja noh, nagu me kiriku kohta ütleme, et see on püha koda, nii ka inimese koda võib, noh, peaks olema, aga võib ka olla heal juhul püha. Ja võt siit on see teine selline traditsioon, kah, mis on meil õigeusu kirikus, see on pühade säilmete austamine. Et pühakuid austame niimoodi palvetades nende poole eelmisel loengul oli juttu ikoonidest, kus kahme pühakuid kujutame ja pühade säilmete austamine, et see on kõik ühe sellise nähtuse erinevad tahud. Märtritest, noh, eelkõige algses kirikus, Kristuse kirikus olid väga suur hulk ju neid inimesi, kes tõesti selle oma usu eest kuni surma läksid ja keda siis me nimetame märtriteks? Noh, märtri sõna kreeka keeles on kreekakeelne sõna, mis on lihtsalt eesti keelde üle võetud, aga kui teda tõlkida, siis oleks see tõlgitud kui tunnistaja, kes andis tunnistust oma elu ja oma surma läbi oma usust Kristusesse. Ja märtrite austamine oli tõesti algkirikust alates täiesti levinud ja noh, siuke väga kindel traditsioon oli ka see, et märtrite
matmiskohal märtrite nii-öelda siis maiste jäänuste peal, siis korraldati aujärg, kus peal siis teeniti liturgiat. Niimoodi, et väga tihti olid just need, noh, tihti ka katakombides mingid matusekambrid, kus siis tõesti aujärjaks oli siis mingi märtri see, noh, kiviplaat, mis oli tema hauale asutatud. Ja see traditsioon on ka meil kirikus täiesti siia maani, et mingid pühade märtrite või pühakute säilmed, mingi osake nendest asetatakse siis aujärje alla, kui kirikud pühitsetakse, et see teenistus toimub tõesti sõna otseses mõttes pühakute säilmete peal. Ja see on kiriklik traditsioon. Kui me räägime veel noh, pühakutest, et kust me siis teame, kes on pühak ja kes ei ole pühak. Selleks on meil kirikutunnistus ja selleks on meil selline, noh, tänapäeval me nimetame seda kanoniseerimiseks, et keegi on kanoniseeritud ja kirik on tunnistanud selle inimese pühakuks. Väga tihti oli selleks aluseks noh, mingid konkreetsed imeteod, mis hakkasid näiteks sündima selle konkreetse pühaku haua peal, toimusid mingid tervenemised, toimusid veel mingid sellised Jumala armu erilised ilmingud ja siis kirik noh, uuris tihti ka tõesti see, need säilmed tõsteti üles, tihti oli niimoodi, et need säilmed olid säilinud maa sees täiesti noh, kõdunemata. Noh, näiteks selline juba 20. sajandi üks hästi tuntud näide on patriarh Tihon, kes suri 1925, kes maeti, noh, praegu on üks Moskva klooster, Toni kloostris, kuhu ta oli maetud hästi sügavale. Noh, kuna ajad olid sellised, et kardeti, et see haud võib olla pärast hiljem rüvetatud, siis tehti kõik niimoodi, et seda hauda ei leitaks. Ja ta maeti, see on vaatad mingi 3-4 või vaatad 5 meetri sügavusel, kui see haud lõpudeks üles leiti. Ja see haud leiti üles 90-ndatel. Arvati tõesti, et võibolla siis on need säilmed kuskil kaduma läinud, aga 90-ndatel noh, toimus seal selline noh, nii-öelda, ütleme, kuritegu, et keegi viskas mingisuguse süütepudeli kirikusse, kirik läks põlema, kustutati ära ja siis kui ikkagi noh, seal kirikus oli see suur remont nii või naa ees, et siis otsustati vaadata, et äkki on patriarhi säilmed seal siiski olemas ja hakati neid otsima ja kaevati küllaltki sügavale, leiti nad üles ja mis oli siis selline imeline, et patriarh Tihon, noh, nagu piiskopi, preestrit maetakse teenistusrüüdes. Patriarh Tihon oli maetud ka täies teenistusrüüs ja siis noh, nii rist kui panagia. Panagia on selline jumalaema kujutisega väike kas metallist või mingist, noh, antud juhul patriarhi puhul oli see selline elevantiluust kujutis, kus oli siis jumalaema kujutis. Ja need säilmed olid sellises sügavuses, et seal oli 100%-line niiskus. Maases nad olid olnud natukene vähem kui 70 aastat ja kui säilmed üles võeti, siis keha oli kõdumatu, patriarhi teenistusrüü oli säilinud ja ainuke, mis asja oli ära kõdunenud, oli see elevandiluust panagia, ot see selline väike peopesa suurune jumalama ikooniga selline piiskopi kaelaskantav ehe, et see elevandi luu oli ära kõdunenud, aga patriarhi luud ja patriarhi ihu oli kõdumata. Et noh, selliseid näiteid, see oli lihtsalt selline hästi ere ja noh, ütleme, et ikkagi juba täiesti meie ajal toimunud, aga neid näiteid on muidugi küll ja enam, et tõesti ka need inimeste ihud jäävadki sellest kõdunemisest puutumata. Ja ükskord, kui mingil põhjusel, kas kuidagi juhuslikult see haud avaneb või siis toimub mingi ümbermatmine, et siis avastatakse, et selline asja on toimunud. Ja see on ka jällegi see, noh, sellest pühakute säilmete austamisest, millest me räägime õigeusu kirikus. Ja kanoniseerimine on siis tõesti see kiriklik selline akt,
mis siis toimub, kus kirik siis tunnistab mingid inimesed pühakuteks ja annab selle nii-öelda sanktsiooni siis nende austamiseks. Just austamiseks kui pühakute poole me võime pöörduda. Nendele siis tihti tavaliselt see aeg maalitakse, kirjutatakse ka ikoon ja koostatakse mingi palveteenistus. Et see on selline siis kiriklik akt, kanoniseerimine, mille järel me siis räägime juba konkreetsetest pühakutest. Kui palju on pühakuid üldse, seda ei tea mitte üks inimene maa peal, sest et noh, mitte kõikidest ei ole kirik seda tunnistust annud ja väga, väga kindel on see, et neid on palju rohkem, kellest me mitte midagi ei tea, kui neid, kellest me midagi teame. Ja noh, sellega seoses ka veel üks võibolla selline tahkudest, millest me räägime õigeusu kirikus, on palve surnute eest. Kõike neid, keda me, noh, kelle kohta me ei tea täpselt, kirik ei ole seda oma tunnistust annud, et on ta pühak või ei ole ta pühak, et, aga kõik need, kes on ikkagi elanud oma elu pühalt, et nende eest me toome ühesuguse palve issanda poole, et issand heida armu nende peale ja anna neile andeks kõik nende meelega ja kogemata tehtud patud ja me ei tee siin vahet selles mõttes, et noh, kellegi kohta me teame, et on hästi pühalt oma elu elanud ja kellegi kohta võibolla on niimoodi, et matsime mingi inimese, kes oma elus ei olnud ühtegi sammu teinud, ei jumala, ei kiriku poole, aga noh, palve nende eest on tegelikult ühesugune nii ühel kui teisel juhul. Ja see on noh, tõesti meie nagu armastuse väljendus, et me palvetame kõikide nende lahkunute eest. Pühakutest, noh, nagu ma juba ütlesin, et siis pühakute kohta tavaliselt nende kohta või nendest antakse kiriku tunnistus, nendele koostatakse mingi teenistus ja nendest maalitakse ka siis mingi ikoon või noh, ikooni kirjutamine on teine kord ka see väljend, mida me kasutame. Ja jällegi 7. kirikukogul on vastu võetud selline dogmaatiline otsus. Noh, ma jälle vabandan, et see on minu pisut vaba tõlge, aga ma sellise vaba tõlkena ta loen osaliselt ette. Ikoonidel pühakute kujutamine pole midagi evangeeliumi vastast, vaid evangeeliumiga kooskõlas olev praktika, mis veelkord annab tunnistust Jumala lihaks saamisest ja seega pärimus ja pühakiri vastastikku kinnitavad ja selgitavad teine teist. Ja kirikukogu otsustas, 7. kirikukogu, et lisaks ristikujutisele võib ikoonidel kujutada ka issandat, jumalaema, aga samuti pühi ingleid ja kõiki pühi inimesi, sest nähes ja vaadates nende kujutisi, aitab see meenutada seda, keda on kujutatud, ning austada neid kujutise suudlemise ja austava kummardamise läbi. Mitte sellise kummardamise läbi, mis on kohane üksnes jumalale, vaid sellise austamise läbi, mis on kohane ristikujutisele ja evangeeliumile ja teistele pühadele esemetele läbi viiruki suitsutamise ja küünalde asetamise, nii nagu seda ka varasem jumalakartlik komme oli. Sest au, mida osutatakse kujutisele, kandub edasi kujutatule, ning see, kes kumardab ikooni, kumardab seda, keda on ikoonil kujutatud. Noh, see oli natukene selle eelmise loengu teema ikoonidest, et austades ikooni, austame me seda, kes on ikoonil kujutatud. Ja see au läheb edasi või ka see autus kandub edasi. Ja see tunnistus jällegi noh, nii-öelda läbi nende pühade inimeste on väga tihti väljendatud pühakirjas. Noh, näiteks Apostel Paulus kirjas Timoteusele kirjutab talle, et olen võidelnud head võitlemist, lõpetanud elujooksu, säilitanud usu. Nüüd on mulle valmis pandud õiguse pärg, mille issand, õiglane kohtunik, omal päeval mulle annab, aga mitte üksnes mulle, vaid kõikidele, kes igatsevad tema ilmumist. Ja selle apostel Pauluse ütleluse läbi, et ta ootab oma pärga ja issand selle talle annab, noh, nagu ma alguses juba ütlesin, et Jumala ei ole mitte surnute Jumal, vaid elavate Jumal, ja kui apostel eluajal suutis paljudel olla toeks oma palve läbi, oma õpetuse läbi, et noh, siis mis keelab tal seda praegu tegemast, seda enam, et nüüd on ta Jumalale palju lähemal, kui ta oli siis, kui ta elas siin maa peal. Ja
sellega ma võibolla lõpetaksin selle esimese osa, milles ma väga palju tahtsin ikkagi appelleerida nii pühakirjale kui nii Uuele testamendile, Vanale testamendile, näitamaks, et see traditsioon ei ole mitte midagi pühakirja vastast, vaid see on pühakirjast välja tulev ja sellele toetuv ja lihtsalt selle traditsiooni jätkamine. Ja mõningad juba siis paar tsitaati tooksin sellest konkreetsest praktikast ja sellest konkreetsest elust, mida me õigeusu kirikus siis elame ja millele me toetume. Väga palju on meil neid tegelikult pühakuid, kes on seda oma suhtumist Jumalasse ja pühakutesse veel oma eluajal hästi eredalt näidanud. Ja et mitte sinna kuhugi aegade hämarusse minna, et siis ikkagi võibolla natukene sellistest meile lähematest. Üheks väga eredaks näiteks on Kroonlinna Johannes. Loodan, et olete kuulnud sellest nimest. Kroonlinn on see koht, kus ta elas. Et see ei ole mitte, venekeeles on Jan Kranštatski. Ja inimesed kiriku kauged inimesed teinekord peavad seda Kranštatski tema perekonna nimeks. Ei, see on ikkagi linna nimi. Ja lihtsalt, et tema nimi on juba seotud selle linnaga. Ja see Kroonlinna Johannes siis eesti keeles oli preester, ülempreester, kes teenis 53 aastat Kroonlinnas Andrease peakirikus. Niimoodi esimesest päevast, kui ta preestriks pühitses, läks sinna kirikusse ja kõik see eluaeg, mis ta oli preestrina, toimis, teeniski ühes kirikus. Ja veel tema eluajal hakkasid toimuma väga palju selliseid imetegusid läbi tema palve. Läbi palve said inimesed terveks, kes lihtsalt kirjutasid talle mingid telegramme kirju, saatsid lihtsalt mingi sõnumi, et püha, et Batjuška nagu venekeeles, et pamalis, et palveta selle eest ja teise eest ja kolmanda eest, et ta palvetas ja neid imetegusid sündis juba eluajal, tema eluajal nii palju, et neid koostati isegi paar sellist kogumikku, kuhu neid kokku korjati. Ja Kroonlinna Johannesel on väga selline imeline teos, mis on välja antud siis tema, võib öelda, et see on selline vaimulik päevik. Nimetatakse või pealkiri on Minu elu Kristuses, Maja Riisin o Kristie. Ja selles oma päevikus otsisin kaks tsitaati. Esimene oleks selline. Kui sina, olles inimeste keskel, kutsud enda juurde enese sarnase inimese ja palud, et ta teeks sinu jaoks üht või teist, mis on tema võimuses, ning ta täidab sinu palve ja teeb isegi rohkem, kui sa palusid. Siis usu, et ka Jumala kirikus, selles suures Jumala kodus, mis praegu on jagunenud kaheks pooleks, taevaseks ja maiseks, tuleb sulle vaimulikult appi ükskõik kes taevasest kirikust, kuna omab rohkelt armastust ja headust. Paludeda teha ükskõik mida, eriti seda, mis puudutab Jumala riiki ja tema õigust, Ja ta teeb seda, kuna on lähedalt seotud Jumalaga, headuse ja väeallikaga. Pühakud kuulevad sind nõnda samuti, nagu kuulevad sind inimesed, kui sa palvetad või ütled midagi kirikus, sest nemad on pühas vaimus, aga püha vaim on kõikjal ja täidab kõik. Ja teine sama pühaku selline tsitaat ütelus. Üks keha ja üks vaim on kõik pühakud taevas, ja kõik tõelised kristlased maa peal. Seepärast on meie palve väga hästi kuuldav pühakute poolt. Kuid selleks, et meie palved alati nende kõrvu jõuaksid, tuleb omada seda sama usu ja armastuse vaimu Jumala ja inimeste vastu, tasaduse ja alandlikkuse vaimu, ärksuse, mehisuse vaimu, mis januneb tõe järgi, armulikkuse vaimu, taevast, mitte maist vaimu. Jällegi püha Kroonlinna Johannese selline ütelus. Ja siis päris lõpuks paar sellist näidet, ka hästi eredat näidet juba täiesti võib öelda, et meie ajast. Neid aegajalt siin ja seal me võime lugeda ja mõningad lihtsalt tõesti panevad kuidagi korraks südame kiiremini põksuma ja mõtlema, et näed. Milline arm võis kellelegi osaks saada. See esimene näide on toodud Kreekast.
Kreekas on, no nagu te teate, on Kreeka hästi paljude saartega. Üks saar, Egina saar, on selline, kus elas ja lõpetas oma elu üks no, 20. sajandi pühakutest, püha piiskop Nektaari. Ja sellelt saarelt on pärit ka see näide. See asi toimus 2001. aastal. Oli seal üks üksik mägiküla, mis jäi ilma preestrita. Ning siis, kui saabus suur paast, aga Kreekas, noh, kus on ikkagi õigeusu kirik, on riigikirik, ja ka need paastu, nii esimene kui viimane nädal, on sellised erilised nädalad, kus inimesed tõesti väga paljudes kohtades ei ole ka tööpäevi, ja inimesed käivad kirikus ja paastuvad ja palvetavad, ja selles suhtes on nad nagu väga, väga erilised. Ja selles ühes väikses mägikülas juhtus niimoodi, et eelmine preester kas siis viidi teise kohta või suri, ühesõnaga, et küla ja kogudus jäi ilma preestrita ja juba oli suur paast kätte jõudnud esimene nädal ja neil ei olnud preestrit. Esimene nädal sai mööda ja nad kirjutasid noh, suure siukese kurbusega piiskopi poole ja palusid, et noh, saadetaks neile siiski preester, sest et esimene nädal läks niimoodi mööda, aga kui ka viimane nädal läheb mööda, et nad ei saagi kirikus käia ja teenida, et siis oleks ikkagi suureks kaotuseks. Piiskop lähimal siis mingil piiskopkonna nõukogul kogus preestrid kokku ja ütles, et nii ja naa, oot selline küla, selline kogudus, et seal ei ole preestrit, et kas oleks keegi, kes saab sinna sõita. Üks ja teine ja kolmas, kõikidel seal omad kogudused ja ühel ei ole võimalus teisel kolmandal. Ja kuidagi siis see küsimus jäi nagu lahendamata. Pandi see paber kuhugi kõrvale, tulid teised küsimused peale ja unustatigi. Ja siis läkski mööda suur paast, läks mööda ülestõusumisest püha, paasapüha, juba püha nädal, helge nädal sai mööda ja jälle jõudsid siis inimesed sinna piiskopkonda tööle ja siis kõikide muude kirjade seast leidsid ka selle küla elanike kirja, tänukirja. Ja kus nad tänasid, ütlesid, et suures sellise härduse ja tänuga, et täna me teid selle eest, et saatsite meile preestri, et meil ei olegi olnud sellist vaga jumala kartliku noh, preestrit ja kõik see paastu lõpp ja helge nädal, et see läks mööda nagu ühe hingetõmbega ja tõesti meil, noh, me oleme väga tänulikud. Ja piiskop siis jällegi hakkas uurima seal preestritelt, et kes see siis sinna sõitis, et tema nagu ei teagi ja nagu ise raputas omale tuhka pähe, et tegelikult jäi ju see küsimus tema poolt üldse lahendamata. Ja keegi preestritest ei tunnistanud, et tema oleks sinna sõitnud. Ja siis piiskop võttis ja mingil esimesel võimalusel kihutas ise sinna mägikülla kohale, kus ei olnud piiskopi teenistust ja piiskopi väga kaua nähtud. Ja siis kõik suure rõõmu ja tänutundega võtsid muidugi piiskopi vastu, aga piiskopil nagu ei olnudki väga palju aega, et seal neid inimesi tervitusi vastu võtta, et teda huvitas see, et noh, mis on siis toimunud. Ja tema läks altarisse ja kuna Kreekas on kirik on selline, noh, ütleme, et üks riigiinstitutsioonidest, siis on kohustuslik, et kõik preestrid, kes teenivad kusagil liturgia, nad teevad mingisse kaustikusse sellise vastava märkme, et kes see siis teenis. Ja piiskop võttis siis kah selle kaustiku ette altaris ja hakkas seda lugema. Ja siis kui jõudis selle viimaste märkmeteni, kes seal on siis paastu lõppu teinud ja ülestõusumispüha, et siis kukkus põlvili hakkas Jumalat tänama. Et siin oli kirjutatud Nektaari, Pentapoli metropoliit. Et püha Nektaari siis nähes seda oma saare rahvast, kes oli jäänud ilma preestrita, otsustas neil appi tulla ja teenis seal nendega nii ülestõusumispüha eelneva nädala, kannatuste nädala, kui siis ka need pühade teenistused. Ja noh, see näide oli 2001. aastast. Teine selline kahvästi ere näide ühest Vene pühakust, kes on noh, mitte ainult Venemaal, vaid ka Kreekas ülimalt austatav. Praegusel ajal on Krimmi omaaegne piiskop Püha Luukas. Voina Jesinetski on ta perekonna nimi, kes oli siis nii arst, kirurg kui ka piiskop ja ta suri 60-ndatel. Ja teda on tõesti Kreekas noh, sellise
erandina. Kreeklased muidu neil on oma pühakuid piisavalt, ja nad nendesse vene pühakutesse nii, noh, ei tunne neid väga palju, aga seda püha piiskop Luukat austatakse seal ja armastatakse väga. Ja tema kohta on kahjuks selline sarnane näide ühest, noh, ma seda aastat praegu täpselt ei mäleta, oli 2000-ndad, et ühe kreeka poisi suhtes, kellel oli kah, praegu ma isegi ei mäleta täpselt, mis haigus tal oli, aga väga raske juhus, ja kreeka arstid seal üks ja teine ja kolmas ja erinevad haiglad kõik laiutasid käsi ja ütlesid, et me ei suuda sulle kuidagi abiks olla, ja saatsid ta kuhugi Euroopa haiglasse ja lõpudeks jõudis niimoodi, et jõudis see poiss siis Saksamaale ja tehti talle seal operatsioon, ja see operatsioon läks ka väga hästi korda, et vanemad olid väga tänulikud, ja siis kui see opereerija varst tuli välja, siis hakkasid talle oma need tänusõnu kõik välja ütlema, ja arst siis ütles ka, et oi-oi, et miks te mind tänate, et mina nagu siin asjasse ei puutu, et ma üldse ei saa aru, et miks te siia tulite, et teil oli omal spetsialist kaasas, et tema oligi see, kes meil neid kirurgide vägesid juhatas ja kõige selle pika operatsiooni eesotsas kogu aeg oli, ja et noh, kui tema ei oleks ees seal olnud, et siis meil kindlasti ei oleks operatsioon nii hästi edenanud. Ja noh, need lapsevanemad ja need inimesed, kes seal nendega kaasas olid, ütlesid, et meil ei olnud kedagi kaasas, et noh, te ajate millegagi isegi. Ja noh, jälle sama juhus ütles, et aga noh, läheme vaatame, et meil on seal arstide žurnaal, kuhu kõik oma nimed kirja panevad ja vaatame, et mis siis sinna on kirja pandud, et tema kirjutas ka ennast sisse. Ja siis võtsid selle klade lahti ja siis avastasid ka, et siin oli kirjutatud ülempiiskop Luuka nimi, et kes siis tuli ja tegi selle operatsiooni. Ja noh, nii-öelda siis taevasest kirikust tuli siia maisesse ellu ja sekkus ja abistas. Ja võt selline konkreetne abi, mis siis päris meie ajal on sündinud. Ja võt, noh, nii ta ongi see meie suhtumine pühakutesse, et nad on pühad inimesed, kes on oma elu pühalt maa peal ära elanud, usuvõitlust võidelnud, selle krooni kätte saanud, mille issand neile andis. Ja selles suhtes me pöördumegi nende poole täpselt sama söakusega, täpselt sama julgusega, nii nagu pöördume siin ka maa peal kellegi poole, ütleme, et kuule, et palu seal minu eest, et mul on siin mingisugused rasked olud või haigused ja nii edasi, nii tagasi. Et nii nagu me pöördume maa peal inimeste poole, paludes neilt eest palvet, nii pöördume ka nende taevaste meie kiriku liikmete poole ja palume neilt täpselt samamoodi eest palveid. Ja võt, see ongi selline meie kiriku suhtumine pühakutesse ja noh, sellega seoses ka nende kujutistesse, ikoonidesse ja sellega natukene seoses ka meie palved, mida me toome siiski nende eest, kelle kohta me veel seda tunnistust ei tea, seega palved surnute eest. Kõik on need nagu ühe nähtuse pisut erinevad tahud või pisut erinevad väljendused. Võt, selline oli see minu informatsioon või loend, mille ma tahtsin teile anda pühakutest. Mul on küsimus selle esimese kreeka näite kohta, et ma ei saanud aru, kes see tuli siis. See oli piiskop, kes oli, noh, kes on kreeka pühak kreekas kirikus kanoniseeritud, ja ta elas 19. sajandi lõpp ja ta suri 1920 ja ta on maetud sellel Kiina saarel. Et surnud? Jah, sorry, jah, et seda ma võib-olla ei täpsustanud, et ma võtlesin, et see on nüüd ühe pühakuga tegemist, aga jah, et see siis nii-öelda 1920 oli seda ma surma aasta ja 2001 oli see, millest siis oli juttu selles näites. 81 aastat peale surma. Ma ei surma. Sest jumalale ei ole keegi surnud, vaid kõik elavad. Kes on teile kõige südamlähedasem pühak? Noh, jah, ei oskagi nii väga. Tähendab, ma arvan, et igal ühel meist on ju õige palju tegelikult ja õige mitu. Noh, üks on see pühak, kelle nime me kanname, et tema poole pöördume palves. Noh, iga preester, kes teenib mingis kirikus, mis ei ole noh, näiteks ülestõusmiskirik või noh, mingi muu Kristuse pühaga seotud kirik, et noh, mina teenin Neeva Aleksandri kirikus ja Maaria Magdalena kogudus. Niimoodi, et noh, need pühakud on. Ja noh,
õppinud, ma olen Lavras, et väga Sergi, Radonjuri Sergi juures ja kõik nad on nii ühel või teisel või kolmandal moel ikkagi sellised, kelle poole pöördud ja kellega noh, vähemalt tahaks tunda, et noh, tahaks nimetada ennast ka nende lasteks. Ja võibolla siis selline hästi üks ka huvitav näide tegelikult, ma ei oska teda praegu viidata, aga omal ajal ma mäletan, et keegi luges tuntud vene autorit nagu Solženitsõn, kes kirjutanud on õige mitmeid neid repressioonide aegseid, repressioonidega seotud olnud raamatuid, on see siis Gulagi arhipelaag, ja mingis sellises raamatus oli see, noh, praegu sellega seoses tuli meelde, et oli selline näide, et üks naisterahvas, noh, ka mingi kirikuteenija, määrati talle nagu see aeg oli kombeks, näiteks 15+5 või 15+10, et 15 aastat siis ära istuda ja siis veel mingi asumine ja siis see naisterahvas sinna laagrisse jõudes ütles, et oi, et seda on ikkagi kole palju, et tema tervis ja kõik, et ikkagi nii palju vastu ei pea ja nii palju ta ära ei suuda istuda. Ja siis, kuna ta oli kirikus olnud selline, noh, ma ei tea, noh, ütleme kirikus kas siis koristanud või kuskil küünlaleti taga, no ühesõnaga kirikus niimoodi teeninud, vaeva näinud, siis tema hakkas pöörduma nende pühakute poole, ütles, et püha Georgi, et ma 3 aastat sinu kirikus nägin vaeva, võta sa 3 aastat endale. Siis ma ei mäleta, kes seal see teine pühak oli ja 3. pühak, et võtta sina võt see 4 aastat, mis ma sinu kirikus vaeva nägin ja sina võtta ka veel 3 aastat ja siis lõi kokku, et oot niimoodi 3 ja 3 ja 4, et 10 aastat niimoodi ma olen ära jaganud, et 5 aastat jääb mulle istuda, no selle ma istun ära, et selle ma pean vastu. Ja kõik, kes seal ümber niimoodi olid ja kuulasid seda ja ütles, et no kuule, et no tule mõistus koju, et noh, mida sa siin nüüd arvad ja mida sa nüüd endast ei arvad, et noh, et siit ennem kui see 15 aastat täis, ei saa mitte keegi meenuta isegi sind. Et see on selline nii-öelda hakkleja masin, kuhu sa oled sinna sisse sattunud ja siis läheb see 15 aastat mööda, et noh, siis palu Jumalat, et sulle see vabadus antakse. Aga läks mööda täpselt 5 aastat, punkt, olid need aastad pühakude vahel ära jaotatud ja see naisterahvas hästi vabaks. Ja sellest on kirjutanud Solženitsõn, aga noh, ma ütlen, et ma ei oska seda praegu, ei oska viidata, et mis raamatus ja kus, aga ma omal ajal mäletan üks inimene konkreetselt seda luges ja ütles, et noh, näe, vaata kui huvitav juhus ja millest on noh, siis selline tuntud nimi kirjutanud. Et jah, noh, selliseid näiteid. Ja noh, ka ma ütlen, et ma arvan, et tõesti meil igal ühel siin kirikus, noh, Johannese koolis olles, eks ma arvan, et ka teie siin õige mitmed ja õige paljud olete tunnud seda püha Johannese armuliku suhtumist teisse ja seda abi. Ja noh, nii ta on, ma arvan, et igal ühel meist ja seda võib-olla siin kedagi eriliselt ühte välja tuua, et võib-olla isegi natukene ebaõiglane teiste suhtes. Siis iga kiriku oltari all on siis püha inimese säilm. Jah, mingi osake. Ja, aga... kui see kiriku, noh, siuke paar täpsustust, et kui see kirik on pühitsetud piiskopi poolt, siis on ka, noh, ütleme see peamine laud, mis on altaris, aujärg, siis on sinna alla pandud. Võib-olla teatud juhtudel, et mitte piiskop ei ole seda kirikut pühitsenud, vaid see on preestri poolt toimetatud, on mingi selline kas kodukirik, et siis on selline, noh, nii-öelda suur retik, mida me nimetame antiminsiks, et kuhu on siis väike osake pühakute säilmetest sisse õmmeldud. Nii-öelda, et iga liturgia alati siiski toimub pühakute säilmete peal. Aga kuidas toimub, no, või toimus siis, kui oli selline aeg, kui kirikud sureti ja siis need kirikud jäid ilma teenistuseta, et mis see... Kuidas, noh, sõltuvalt sellest, kuidas neid kirikuid sulgeti. Kui see kiriku sulgemine toimus niimoodi, et mingi hetk sealt keegi läks välja ja siis järgmine hommik tulid kohale ja uksed olid kinni ja kedagi sisse ei lastud ja see kivid ära hävitati, siis ta hävitati kõige sellega, mis seal sees oli. Sest et need, kes kirikud hävitasid, nende jaoks ei olnud absoluutselt küsimus. Kui see kirik, noh, pandi nii-öelda ametlikult kinni, et siis loomulikult kõik sellised asjad võeti sealt välja, viidi välja, noh, nagu Tallinnaski näiteks, ütleme, see kannikese pood, kus oli kunagi see Kuremäe kloostri selline nagu abikloostr või allhoov, et see kirik ju
60-ndatel siin hävitati. Aga seal isa Valeri Povetski oli see viimane, kes teenis ja noh, sellest oli teada, et see kirik läheb kinni ja siis kõik need asjad, noh, ikoonid ja kõik, mis seal seest ikkagi oli võimalik kaasa võtta, see võeti seal kaasa. Et sel juhul ka need salmed loomulikult võeti kaasa. Aga ma ütlen, et noh, see sõltub tõesti sellest, et kuidas see kirik kinni läks. Et kui ta lihtsalt hävitati ära niimoodi, et neid usklikki sinna ennem ligi ei lastud, et siis nad on kõikide selle rusude all seal ja... Ja niimoodi neid saab kätte saada. Ei ole võimalik. Minul on üks küsimus, mis ei ole küll otseselt pühakutest, aga ma küsiksin, et milline on inglite koht vene õigeusus? Noh, ingleid, me ikkagi ta, noh, selles samas staatuses nagu ka muud pühakud selles suhtes, et me ei tee väga suurt vahet, et noh, pöördun ma peaingel Miikali poole või siis püha Ristia Johannese või evangelist Johannese poole, et me ikkagi samamoodi palume neil teistpalveid, noh, lihtsalt selle vahega, et jah, nad ongi need pühad taevalikud olendid, kes ilma ihuta isiksused, kes noh, ei ole mitte maa peal elanud sellisel moel nagu inimesed elasid, aga kes on ikkagi, noh, see kuna algselt noh, sai öeldud, et see pühadus on see, mis tuleb Jumalalt ja kui esimesed inimesed oleksid selle oma pühaduse säilitanud, on niimoodi hoidnud ja säilitanud ja kasvatanud sel mohel, et nad ei oleksid langenud, et siis noh, siis nad olekski natukene noh, lähemal olnud sellele inglite maailmale selles mõttes, et noh, nagu inglit on Jumala poolt loodud, pühad vaimud ja mingi osa neist langes ära, aga need, kes ei langenud, et nemad enam ei langegi, et nemad ongi selle pühaduse nagu noh, jäädavalt, see on nüüd nende hinge noh, või nende omadus, hinge omadus, et noh, jah. Lisada, et kuidas austatakse, et näiteks liturgiline austamine on iga esmaspäev on pühendatud inglitele. Iga väga siin koolis, kui meil on esmaspäevane palvus, esimene troopor, mis meil olema, on pühendatud inglitele. Ja kui see esmaspäeva õhtu ja esmaspäeva hommikuteenistus on kirikus, on iga esmaspäev 8-5 8 erinevat teenistus. Käib niimoodi ringi mööda kogu aasta läbi, et iga esmaspäeva hommiku teenistus on pühade ringitele. Ja lisaks on, kui on püha peaingel Miikali päev, siis on nagu kõik veel nagu koondmälestuspäev, kõikide päevast ilmasite vähete koondmälestuspäev. Mihkli päev Eestis on nagu lääne kalendriärgid on septembris, aga idakirikust on november. 8. november 21. Et selles suhtes jah, suurt erinevust ei ole, et nii nagu esmaspäev on siis ütleme, et inglitele pühendatud teisipäev on Ristia Johannesele, kolmapäev Ristile, neljapäev pühale apostlitele ja pühale Nikolausele, et noh, niimoodi nad on nagu kõikidega, võib öelda niimoodi ühes reas, kuid jah, see nende noh, maine elu sellist kui niisugust ei ole toimunud. Ja kunagi omal ajal, noh, sellega seoses mulle tuli ka siukene praegu naljakas seik meelde, et omal ajal mingi 90-ndatel vist tuli välja üks mingi raamat, pühakute raamat, see ei ole mitte õigeusu kirikus ja sinna oli siis muude pühakute seas oli kirjutatud ka näiteks püha Miikali suhtes ja siis sulgudes oli pandud, et eluaastat teadmata ja ma seda kui lugesin, siis tundus, et noh, et see noh, niivõrd absurdne tundub, et siis kui siin hakkad rääkima pühakust ja eluaastat ei ole teada, noh, et eluaastat ongi, noh, kogu aeg siin eluaastad jätkuvad, et noh, pühakute maiste elu elanud inimeste kohta me võime jah öelda, et sündis sellel aastal, suri sellel aastal, aga noh, pühad inglid ongi jah, kes on loodud veel enne maailma loomist ja kõik saegnad elavad. Ja pühakuid kunagi inglitega ei samastata? Noh, pühak on ikkagi keegi, kellel selles suhtes võibolla noh, selline natukene igapäevane traditsioon, et teinekord me inimese puhul ütleme näiteks, et tal on inglipäev. Ja, aga jah, siis tegelikult peame silmas seda, et noh, näiteks kui keegi noh, on nimetatud Johanneseks
ja meil on Riste Johannes või, või Apostel Johannese mälestuspäev, et siis tema on sel päeval nimepäevaline, noh, teinekord nimetame seda inglipäevaks. Et noh, selles suhtes jah, see inimene, kes on pühak, ta on nagu kah juba nagu ingel taevas, et noh, tema on kah selle pühaduse saavutanud, mis inglitel oli kogu aeg. Et noh, selles suhtes võibolla siukses tavakeeles võib väike, väike selline segadus tekkida, et me räägime inglipäevast, et, et siis nagu Johannes oleks ingel, aga, aga noh, tegelikult on, on ta ikkagi lihtsalt pühak, aga, aga me jah, nimetame siis nimepäevaks või inglipäevaks nii eesti keeles kui, kui vene keeles, et vene keeles ka öeldakse Jin Angela. Aga et see on ikkagi see konkreetne pühak. Kui see inimene on nimetatud peaingel Miikal jaoks, ja siis see pühak on ingel. Aga muidu ta ei, ei ole mitte, mitte nii-öelda ingliga samastatav. Kui tohid apostolist lisada, et igale liturgil inglide inimesed teenivad koos, on spetsiaalne keerukide laul, et no, jah, jah, et me, me seda, seda küll jah, et, et usume, et, et nemad, nemad jätkavad seda Jumala teenimist ja, ja see Jumala teenimine on läbi, läbi palvetamise ja, ja selles palves osaleb nii maine kui taevane kirik. Et selliseid, noh, nagu ka siin see üks näide, et, et kui, kui üks taevasest kirikust püha nektaarius tuleb ja teenib siin maa peal liturgiat niimoodi, et siis, siis see ongi see üks teenistus, milles me kõik kaks, kaks kirikut, siis noh, mitte kaks kirikut, vaid ühe kiriku kaks osa koos osaleme. Maine kirik ja taevane kirik. Täpselt on see keerukse raul siiski natuke teist asja tähendab, et ta on üleskuts, et meie oleksime otse kui keerukid, kes ülimest tähelepanus jälgivad seda, mis hakkab toimima. Et meid nimetatakse keerukiteks sellele. Kutsutakse üles sellele, et me oleksime otse kui inglid. Mina tahan lihtsalt, et, või ma ei tea, küsida, et mis te saate kommenteerida, et see raamatu, mitte pühakud, ja et see idee, et pühakud on mitte nagu täiesti distanseeritud meie maailmas, aga nad elavad no, meie maailmas ja nagu see igapäevane inimesed saavad pühakude saada ja et see, no võibolla, et noh, ma ei tea, ma, kas seda raamatut niimoodi see nimetus ütleb kellelegi midagi või, või vähemalt noh, vene keeles neid on hästi palju, neid ümbertrükke antud ja eesti keelest on kaht tõlgitud. Ja noh, seda raamatut jah, võibolla kõige esimene kommentaar on, on huvitav just see, et selle raamatu võttis kätte ja andis välja ilmalik kirjastus, mitte, mitte kiriklik kirjastus, et noh, ilmalik kirjastus on ikkagi harjunud, noh, meie võime leida, et seda, peaksime seda, et inimesed loeksid, aga ilmalik kirjastus on reeglina see, kes ikkagi on harjunud raha lugema ja arvestab seda, et ikkagi see kulutused ka ennast tasateeniksid ja ju siis leiti, et ju, ju siis teenivad. Aga jah, et Arhimandriit praegu see juba piiskop Tihoni selline raamat, mis siis tõesti, noh, tegelikult räägib sellest, et noh, pühak, noh, pühakuks ongi kutsutud iga inimene, et ta saaks selleks pühakuks. Ja see tee sinna pühaduse poole käibki läbi sellise noh, igapäevase vaevanägimise, et keegi on kutsutud noh, milles iganes. Et, et noh, meie kirikuga lender, kui me selle lahti teeme, siis me leiame sealt ju noh, nii lihtsalt tavalisi ilmalike inimesi, kes kusagil elasid ja nägid seda vaeva, noh, milleks nad olid kutsutud, kes iganes. Antoni Suur saadeti Kingseppa juurde, et ta temalt mingit õpetust saaks. Ja teisel korral kahe naisterahva juurde, kes nagu endale ei näinud mingisugust erilist pühadust ja ütles, et lihtsalt noh, me elame ja teeme seda, mis me noh, nii-öelda igapäevast elu elame, aga ometi oli neil isegi pühakul neilt midagi õppida. Ja piiskop Tihoni raamat jah, räägibki nendest inimestest, kes teda ümbritsesid siis see, kui tema seal kirikus oli kloostris kuuletujana seal 80. ja 90. aastat ja kellest vaieldamatult, noh, ma olen sellest päris veendunud, et läheb natuke aega mööda varem või hiljem, et noh, näiteks isa Jan Kristjankin, et noh, eeldatavasti võibolla ka meie elame veel selle ajani, kus tema ükskord kiriku pool kanoniseeritakse ja tunnistatakse et tõesti, et see inimene oli püha eluga inimene. Et noh, neid pühakuid tegelikult, kellest me juba noh, vähemalt ajalises mõttes
oleksime, kellega me oleksime võimunud kokku puutuda, neid on ju tegelikult meil praegu kiriku kalendris õige palju. No, väga palju näiteks inimesed loevad ja teavad Eesti keeles, meil ei ole välja antud Starets Paisi, neid raamatuid Paisi Svetogoriets, aga kes on nüüd kanoniseeritud ja kelle surma aastaks oli 94. No, kui me mõtleme tagasi natukene enda eluset 94, et kes võibolla oli siin noorem, kes vanem, aga noh, ikkagi see on täiesti juba selline aeg, mida me mäletame. Ja 94 ta veel elas, ta veel siin lihtsalt inimestega suhtles ja palvetas nende eest ja praegu on kirik tunnistanud, et jah, tema on pühak, tema poole juba võite pöörduda palves ja temalt seda abi paluda juba sel moel nagu pühakutelt palume. Ja noh, võt niimoodi need mitte pühad pühakud, et kõik on siiski inimesed ka oma nõtrustega. Et see ei tähenda, et inimene ei eksigi maa peal. Eksib loomulikult, iga inimene eksib. Eksimine ongi selline inimesele omane, aga samas me pöördume ka palves, noh, Jumala poole, et mina kui inimene olen pattu teinud, aga sina kui helde Jumal, ei ta armu minu peale minu hinge nõtrust nähes. Et noh, see eksitus on nagu selline siiski inimesele omane, aga omane ei ole mitte lebama jääda, vaid püsti tõusta ja edasi nii-öelda issanda abiga pürgida, et selles suhtes jah, selles raamatus ongi kokku korjatud mitmeid selliseid näiteid ja noh, teatud määral see pealkirigi on pandud võibolla selliseks noh, irriteerivaks, et mitte pühad pühakud, et noh, kuidas, et just kui nagu tuline jää või siis ma ei tea, vesi ja tuli on kokku pandud ühes pealkirjas, aga jah, mida on. Veel küsimused või kommentaari? Üks lühike kommentaar, isa Daniel lõpetas oma praegu Kroonina Hannes ja sitaatidega. Kroonina Hannes on ka Eestiga väga teadlik seotud, et on ka Eestima pühakult koguse arvat. Ta on olnud Kuramäe kloostri asutaja. Ta on olnud Tallinnas käinud mitmeid kordi nii Tallinna Leo Aleksandri katedraali pühitsemisel oli ta siin, kui selle sama Kuramäe kloostri abikiriku pühitsemise, mis kahjuks ära lõhuti Hruštšovi tagakiusamist ajal. Samuti on, ta oli Peterburis õigluse Eesti koguduse asutaja tollal Pavel Kulvus, kellest ilm see esimene Eesti õiguse piiskop Laatan, kelle ikoon liivikab seal liivika kabinetti tooli kohal lipub. See oli Laatani pihisa ja vanem õpetaja ja ka sõber. Et oli ta Laatani poolt asutatud vennaste seltsi au esimees. Ja aitas seda Eesti koguduse kirikut seal Peterburis asutada ja kuna see Eestimaal eriti siis Eestimaa kubepangus, mis oli siis erinevalt Liivimaa kubepangus, mis oli Lõuna-Eestis, kus see Põhja-Eesti osa, kus 19. sajandi 80. aastatel oli õigus pöördumise laine ja ehitati siis sajandi vahetusel mitte kõiki kirikud. Väga paljutes õiguse kirikud nende annetuste raamatus. Esimesel kohal on ülempreester Johan Sergi, tema sissekanne on esimene, et ta on nagu alustanud nende kirikute ehitamise annetuste kogumist. Ja lisaks veel, kes meie kooli õpetajad paljud käivad Inglismaal Essexis isa Sofrooni asutatud kloostris võimulikult tuge saamas ja juhendamist. Ja isa Sofrooni õpetaja ja püha Starets oli püha Siluan. Ja Siluani mungateel on väga olulist rolli mänginud Kroonina Hannese palve, kui Siluan oli Peterburis sõjaväes ja enne kui sõjaväes olles küpses tal otsus, et sõjaväega läheb aatusele kloostrisse ja siis
ta paar korda nägi Kroone Hannes teenimas ja hiljem ka, kuidas ta väljus kirikust ja siis sõjavast juba koju sõitma hakkates kivastas uuesti Kroonlinna, aga tol hetkel Hannes seal ei olnud ja siis ta jättis ainult pisikese kirjakese, et Paatjuska, et ma tahan minna kloostrisse, palu mu eest, et maailm mind kinni hoiaks. Ja siis, kui ta oli kodutöö, siis ta tundis, et Johannes oli selle kirja kätte saanud, sest äkitselt hakkas kogu maailma nägema nagu põrgu tules vuisevad, et ta tahtis sellest võimalikult kiiresti põlema. Ta püha Siloani mungaks saamise või Johannes eestpalve, Kroone Johannes eestpalve määrava tähtsusega. Palju meil aega on, mul oleks küll üks küsimus. Et, aga no see on see, et, me, et nüüd ka võrdlev küsimus, et kuidas on selles või Vene õigeusu kirikus. Et ma lugesin islami kuulsa filosoofi Ibn al-Arabi ühte raamatut, mis ta ütles, et Jumal talle otse nagu ilmutas. Ja seal ta rääkis nendest, mul tuli seoses selle inglite küsimusega meelde, et alguses, et inglitest ja Aadamast, et kui Jumal lõi Aadamat, siis inglit, siis ta käskis inglitel vaadata mujale või noh, tähendab kummardada Aadama ees, aga ainult üks ingel siis ei allunud Jumala käsule ja noh, tema sai siis ka karistatud, vist oligi siis Lutsiferiks ka nimetatud. Ja tema nägi, et Jumal pani Aadama sisse midagi ise endast. Ja siis hiljem Jumal palus nimetada inglitel ja Aadamal oma, see vist oli 99 nime või ma ei tea, mitu neil islamis Jumala nimesid on. Ja et inglid ei osanud kõike nimesid, aga Aadam oli siis see, kes oskas nimetada kõik Jumala nimed. Ja noh, see filosoof jätkas siis ka noh, sellega, et seetõttu on ka inimesel kergemisegi Jumal on jõuda kui inglitel. Et kui, ja siis mu küsimus ongi, et kuidas nagu no, selline, ma ei tea nüüd, kas on interpretatsioon, mis on kuskil nagu pühakirjas see osa kirjas, et milline suhe sellise nagu looga on siis vene õigeusul? Noh, tähendab siin jah, vene õigeusul, siin loomulikult ei peaks seda kuidagi täpsustama, et noh, see oleks vene õigeusul, et noh, õigeusu kirikul tervikuna. Ja noh, teisest küljest, et noh, midagi sellist, muidugi pühakirjast me, enda pühakirjast, mis meil on vana testamendi raamatud, eelkõige, et midagi sellist me sealt ei leia. Et see, noh, kuidas kellelegi seal moslemitest ja milliseid ilmutusi ja kelle poolt neid ilmutusi on antud, et see on noh, natukene teine küsimus. Et Aadamasse, noh, mis on öeldud? Et mis jah eras eristab Aadamat ütleme, teisest kõigest must loodust, siis esiteks see, et siin ennem seda loomist toimus selline, noh nagu, kuidas siis öelda, peame jah niimoodi hästi maiste sõnadega rääkima sellistest taevastest asjadest, et noh nagu püha kolmainsuse nõupidamine, et loome, et tehkem inimesed oma sarnaseks, enese sarnaseks. Et kõik muu loomine toimus lihtsalt ja Jumal ütles, saagu valgus ja valgus sai. Ja Jumal ütles, et maast või seal tärgaku rohi ja rohi tärkas. Ja Jumal ütles, et vesi toogu esilisel kõik kalad ja need kalad seal tekkisid. Aga inimese puhul jah, oli esiteks selline nagu nõupidamine ja ainult inimese puhul jah, on öeldud siis, et loodida Jumala sarnaseks. Ja noh, teoloogidel on tihti noh, võrreldud. Ja noh, nagu seda inimese loomist, et inimeses on nagu kaks maailma koos. Et ühest küljest see kõik see maine, noh, mis meid teatud määral seob ka kõige selle noh, muu loodusega ja noh, kas või kõikide elavate olenditega, kes maa peal on, et ka see inimese keha on noh, midagi sellist hästi maist. Aga siis on inimese ka nii-öelda puhutud Jumala vaim. Ja noh, nagu ma enne ütlesin, et see keha, hing ja vaim
et noh, võt see vaim on, on nagu midagi, mis, mis meid seob Jumalaga, aga sellest noh, muidugi mitte niivõrd noh, sellistes detailides nagu, nagu see islami mõtleja siin kirjutas, et, et keegi vaatas maha ja keegi vaatas kõrvale, et, et noh, sellistes, sellistes terminites jah, muidugi meil pühakirjas ei ole, ei ole poolt sõnagi ja selles suhtes on mul muidugi raske teda kommenteerida, noh, tähendab raske raske ei oleks, sest et ikkagi noh, tõesti noh, kuidas, kui me kui küsida, et kuidas me sellesse suhtume, et siis suhtumegi sellesse Muhamedi ja tema järgijates, et kes on ikkagi eksitusse viidud eksitava vaimu poolt ja kelle, kelle siis see ka ilmutus ei ole siiski mitte nii-öelda profetite pitser, vaid, vaid on juba see, mille kohta on, on öeldud, et kui keegi, teid, kui keegi õpetab veel mingit muud õpetust, et siis, siis, siis me seda vastu ei, ei võta. Et, noh, jah, et, et õigeusu kiriku õpetuses midagi, midagi sellist me ei leia. No, eks, no seda ma tahtsin teada, et kas see nagu motiiv on no, nagu levinum. Ei, ei. Või oli see? Kas tuli paar kommentaari, et aga sisuliselt selle islami filosofi et, no, arvamused, et väga palju ei, ei kaldu kõrvale, just selles konkreetse asjas, sest see, see ka Moosese raamatu teises peatükis on just see öelda, et kui, kui räägitakse nagu Jumala loom, kuidas Jumal lõi inimese nagu, selle, maise loomuse nagu, krooniks ja puhus tema siis eluhinguse. Seda eluhinguse puhumist võib nagu selle islami filosofi jumaliku mingi tükikese andmiseks jah, et selle seda võib täitsa võrrelda võibolla ta siis ongi ammutanud tegelikult oma teadusest ta kindlasti ta oli ka vanatestamente lugenud ja teine asi, et, et seal just kui Lutsifer kadestas inimest ma olen kuskilt ka õigusisadet lugenud et kui see langemine toimus enne Lutsiferi langemine mille kohta Kristus ka ütleb, ma nägin saata nagu välgu, otsa kui välgu taevas talle langenud. Kus vana testamendis on ka selle kohta vihje, oks sa helkes hoidud, et kuidas sa oled langenud. Ja, aga see, miks ta tuli inimest kiusama selle kõrgi mõttega, et, et sa aga jumalaks, aga ilma jumalata, seal oli ka põhjuseks see kadedus, et ta aimas ette, et, et inimene, kes on loodud põrmust, aga on kutsutud saama Jumala sarnaseks. Ja me näeme, et üks inimene on ju, mida, mida kui hakkame ta lõpetama, siis laulame ka seda Jumala ma laulu, kes sa ülemaled kui keerubid ja palju ausam kui seerubid. Et sellega kiriku võrk kinnitab, et inimene võib tõusta kõrgemale keerub. Seda juba teinud. Et selles mõttes selle islami filosofi sisuliselt mõtted väga kaugel ei ole sellest isasi, kuidas ta nende nii jõudis. Jah, ja noh, tähendab selles, selliseid mõtteid on ka jah, paljud õigeusuteoloogid välja öelnud, et just kui see pühakute hulk juba inimeste seast on kutsutud selleks, et asendada selle kolmandiku langenud inglitest. Noh, nii-öelda see plats, mis nii-öelda tühjaks jäi, et inimesed on kutsutud siis seda, seda täitma ja noh, see oli ka see, see tõesti selle koidutähe Lutsiferi siis see, see kadeduse põhjus, et, et tema oma selles kõrkuses ei, ei taha kahet seda, ei taha tagasi pöörduda, aga, aga et inimene võib nüüd selle koha ära hõivata ja noh, selle koha pealt sellega on siis jah seotud see tema, tema nii-öelda võitlus inimese vastu ja see viha mis, mis, mis tõesti on, on selline, et seda on raske ette kujutada. Et jah, loomulikult mingisugused asjad ja noh, kui tõesti võtta, et noh, islam ei ole ju tekkinud siukses täiesti, täiesti vaakumis. Et noh, nad, ja noh, ka nende jaoks, ütleme, et see raamatute rahvad, juudid ja kristlased, et noh, nad neid siis siiski noh,
nad tunnistavad ja teavad, aga noh, loomulikult peavad ikkagi oma tunnistust kõige õigemaks ja kõige krooniks. Aga selles suhtes jah, see loomulik mingisugune mõju või seos või teadmine kas või nendest raamatutes võis jah olemas olla, et inimene, kes arutles, et midagi ta siis teadis ka raamatust, midagi keegi talle ütles. Aga noh, see, noh ma ütlen, et see, et midagi keegi ütleb, noh, see ongi selline pühakirjas uues testamendis, kui me loeme päris algust, evangeeliumi algust, siis loeme, kuidas Kristust kiusati kõrbes ja kes teda kiusas saatan ja millega teda kiusas pühakirja tsitaatidega. Näed, on öeldud seda ja tee, et näed, jumal peab siin hoidma, et sa oma jalga vastu kivi ei tuukaks ja siis ühe ja teise ja kolmandaga niimoodi, et selles suhtes, et ka pühakirjaga võib inimest kiusata ja võib seda tõlgendada niimoodi mitmel moel.